Nyob zoo na, hnub no peb cov poj niam, hnub no yog poj niam hnub no, mus tav thav npa no na. Poj niam hnub es lawv cov txiv tsev yom, zoo siab tshaj lawv tua npua coj los ci rau peb noj thiab yuav npias ntau kawg na, 10 keb npias na yom. 10 keb npias diam na lawv. Ntau tiag tiag. Ua tsaug, nej ua tsaug peb los peb ua tsaug nej. Ua tsaug rau cov txiv tsev, ua tsaug rau cov txiv tsev hnub no lawv tseem muaj peev xwm hlub peb cov niam tsev kawg, lawv tuaj tua npua, tua qaib, hau nqaij npua, ci npua rau peb noj mas zoo siab tshaj plaws na. Yog nqis taug zog tab kav liam. Tsis muaj ntsis ncaj. Cov txiv tsev no los siav theev tiag. Los siav, nej muaj peev xwm tua tau npua tuaj ci rau peb noj. Ua tsis nej los siav kawg nej ua tau. Lawv cov txiv tsev siab loj yom, tej tus tseem pub tej keb npias peb haus khoob thiab no na. Cov npias no ces yog lawv rho nyiaj los ua peb ntug tug na, peb twb tsis poob nyiaj li na. Ua no xwb maj maj noj na, tsam lawv noj lawm lawv tsis tseg peb na. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg. Nyuj ne, tshuav tus kab nyuj tiag ne, yog tsis txhoov kaj npuab ne. Ua li ces noj cov no tab sis mas txhoov na. Tsoom npias, npias ntau npaum no lawm yuav cas haus tau.